Fulan Abríl tránzitu hatama koima ba kofre Estadu hamutuk 70.427 dolar amerikanu. Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa informa ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, segunda-feira loron 6 fulan Maiu tinan ne'e. Nia hateten, iha fulan Abríl nia laran, tránzitu hatama koima ba kofre Estadu hamutuk 70.425 dolar amerikanu. Husi reseita hirak-ne'e, Komandu Munisípiu Dili mak hatama koima boot ou primeiru lugár ho montante 24.422 dolar amerikanu. Tuir fali mak tránzitu nasionál ho montante 10.148 dolar amerikanu. Tuir tan mak Munisípiu Ermera konsege hatama reseita hamutuk 7.227 dolar amerikanu, no munisípiu seluk tuir tan. Reseitas infrasoens ne'ebé maka durante ne'e, Polísia Tránzitu 14 munisípiu, inklui Tránzitu Nasionál, konsege rekolla reseitas ba iha Kaixa Estadu ne'e, ho nia totalidade maka 70.427 dolar amerikanu. Husi reseita hirak-ne'e, Komandu Munisípiu Dili maka primeiru lugár, maka hetan 24.422. Tuir fali mak Tránzitu Nasionál maka hetan 10.148 dolar amerikanu. Tuir fali maka Munisípiu Ermera konsege rekolla reseitas ne'e hamutuk 7.227 dolar amerikanu. I ba dala haat nian maka husi Komandu Munisípiu Aileu, 4.657 dolar amerikanu. I ba dala lima maka husi Komandu Munisípiu Bobonaro hamutuk 4.102 dolar amerikanu. Tanba ne'e maka ami ha'u hakarak atualiza katak iha munisípiu haat, inklui Tránzitu Nasionál, maka neste momentu hatama reseitas ne'ebé maka'as. Reseitas ne'ebé maka ladún maka'as, maka husi ita hotu hatene katak iha munisípiu de Ataúro ne'e, maka iha. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média.